Good morning, everybody. Family League with Mr. Kabada. Grade 8 Regional Model English Questions based on the new textbook. So I'm going to just present and give an examples with clear explanation about each question, and you'll practice and you'll improve your language, please. The question consists of all the 4 language skills, including reading skill. So there is clear explanation there. I hope you will follow or you will watch the video and you will get some important things for your regional model English examination. I think you will stay with me, please. Yeah. ማስ አስምንታ ክፍል ተማሪዎች ነው የስምንታ ክፍል ክልል አቀፍ ፈተና ሞዴል ጥያቄዎችን ነው ጥያቄዎቹ አትሊስት ሁሉንም የቋንቋና ማይነር ስኪልስ ቮካቡላሪ ኤንድ especially for pronunciation ያካቷል ለእያንዳንዳቸው ማብራሪያ ሰጣለሁ ያው ከኔ ጋር እንደምትቆዩ ተስፋ አደርጋለሁ በጥቅጣ ወደ ጥያቄው ገባለሁ Nice. Okay, first question here is I'll tell her the news if she blank earlier. I'll tell her the news if she blank earlier. A, come. B, will come. C, comes. And D, came here. The question itself is conditional. And the question begins with the main clause. Okay, ጥያቄው conditional ጥያቄ ነው በmain clause ነው የጀመረው ስለዚህ main clause will plus verb 1 ነው will plus verb 1 ነው ማለት conditional type 1 ነው ስለዚህ ፍንጭ ሰጣችሁ ማለት ነው አይደል እዚህ ጋር ይሄ ፎርሙላ based English question ነው የምትሉት ምክንያቱም አንዱ ከተሞላ ሁለተኛው ባንደኛው ስለሚወሰን እሱን መረዳት መቻል ትልቁ ጉዳይ ነው ስለዚህ will plus verb 1 ከሆነ if clause ላይ ምን ሆነ እንዳለበት ያቲ መገመት እንችላለን come simple present with plural verb ነው will come simple future ነው comes present with singular ነው came with simple past ነው so እነዚህ ሁለቱ ሊሆኑ አይችሉም ይሄ አይሆንም C and B አይሆንም M right አይሆንም because እዚህ ጋር ያለው ተናጋሪዋ third person singular ነች መልሳችሁ ማን ነው የሚሆነው comes ማለት ነው ያ I will tell her the news if she comes earlier which is conditional type 1 ማለት probable likely open condition ነው something may happen or something can happen ማለት ነው if she may come earlier I will tell her ማለት ነው ከመጣች ነግራታለሁ ማለት ነው ስለዚህ መልሳችሁ ማን ነው የሚሆነው C ብለን ትመልሳላችሁ ነው This one is blank the previous one This one is blank the previous one more better better as much better than most better than so comparative ነው ሁለት ነገሮች አሉ እዚህ ጋር this one with that one ሁለት ነገሮች አሉ ኦኬ ሁለት ነገሮች አሉ ማለት at least የምንጠቀምበት ways of comparison comparative degree ነው superlative positive parallel progressive አይደለም ማለት ነው right ስለዚህ ይሄን ለማወዳደር ደግሞ የምንጠቀምበት ምንድነው more better than እንዳትሉ ሁለት comparative ፎርሞች በአንድ ጋር ሄዱ ልክ ነው ይሄ comparative ፎርም ነው የማሽ and many comparative ፎርም ነው better irregular ነው የgood comparative forms was wrong because two comparative forms do not go together at the same time in completing the sentence ይሄ ፎርም ትክክል ነው applicable አይደለም ተግባራዊ አይደለም ነው more better ካላችሁ ደግሞ እቺ as comparative form አይደለችም እቺ ታበላሽዋለሽ ምርጫውን much better than ስለዚህ ልክ ነው much positive and this one is comparative this one is the correct structure ስለዚህ this one is much better than the previous one the right answer D ላይ ስትመጡ most better than አትሉም structure wrong ነው አይደል እዚህ ጋር superlative degree ይሄኛው comparative form ነው they do not go together in such a way so it's wrong please so the answer is here ለሁሉም የሰጠሁት ማብራሪያ applicable ነው normally ስለዚህ this one is much better than the previous one much better than the previous one ብለን ነው complete የምናደርገው reason ይሄ ነው justification please next to question number 3 this issue is not critical The issue is not critical. Blank it allocate solutions easily. Conjunction ጥያቄዎች ናቸው. And, so, has, for. Alright. And ስትጠቀሙ ሁለት ተመሳሳይ ሐሳቦችን ወይም ለመጀመሪያው ሐሳብ ተጨማሪ ሐሳብ ምንሰጥ ከሆነ and እንጠቀማለን. ለምሳሌ I bought magazines and I read it. Right? መግዛቴ ማንበቤ and እንጠቀማለሁ. I stayed at home and I watched TV. ተጨማሪ ሐሳብ ነው and እንጠቀማለሁ. So cause effect ነው ወይም result ነው የሚገልጽላችሁ I studied hard so I will get a good mark
I'll get good mark is the result of I study hard. So result ይገልጽልናል. And what about this one? As, which is not coordinating conjunctions አይደለም. Coordinating, this is not critical. So as is reason ማለት ነው ይሄ ማለት or time ማለት ነው። ስለዚህ እሱ መልስ አይደለም። ፎርም reason ነው የሚገልጽላችሁ ነገር ግን reason አይደለም። I'm late to school for I didn't get I'm late to school. I didn't get taxi. Or I was late to school as for I didn't get taxi or I woke up late. Yes, as ስትጠቀሙ subordinating conjunction ነው። ይሄ coordinating conjunction ነው። ሁለቱም reasonን የሚገልጹ ናቸው። Yes. The issue is not critical, so I will get solutions easily. So result እንገልጻላችሁ። ፕሮብለሙ ኢሹ ክሪቲካል አይደለም ስለዚህ በቀላሉ መፍትሄ ማግኘት ይችላል ነው። ሪዘልት ነው ይሄ ኮዝ ሪዘልት ኮዝ ኢፌክት የሚገልጽልኝ አያያዥ ቃል so exactly. Question number 4 here. Question number 4 የሚላቸው ምንድነው? blank the questions are tricky. Blank the questions are tricky will score good marks. Right. What is the items? Look please the pair of sentences here. መጀመሪያ ጥያቄውን ይዩት። the questions are tricky ማለት difficult ማለት ነው። will score good marks. tricky ከሆነ ጥሩ ውጤት ማምጣት አይችልም ነበር አይደል? tricky ነው difficult ነው ግን ጥሩ ውጤት አመጣለሁ ነው እያለ ያለው። ስለዚህ ይሄ ከሆነ ሁለቱ ሐሳቦች contradictory ናቸው፣ contrast ናቸው አይደል? ተቃራኒ ሐሳቦች ናቸው። have you seen it? ያ ጥያቄውን ትሪት ስታደርጉት because ስትጠቀሙ አንደኛ ምክንያትና ውጤት ሲኖር because I feel tired I'm not going to work. Because I feel tired I'm not going to work. Because I feel sick I'm not going to work. Because there is no bus so I'm going to be late to school. I'm going to be late to school because reason ይገልጽልኛል. By the way it's not a conjunction either way actually it's a kind of phrase. Conjunction አይደለም phrase ነው. By the way I remember the time that you told me. I remember by the way what are you doing by the way ሐሳብን የምትቀጥልበት ነው ይሄ phrase እንጂ አያያዥ ቃል አይደለም። as ተጠቀሙ ቀደም ልክ እንዳልኩት reasoning ይገልጻል። as I was late as I was sick as I was absent from the school ብዬ ልገልጽ እችላለሁ። ምክንያቱም ነው የምገልጽልኝ at the same time ታይምንም ጊዜንም ይገልጽልኛል። also ስትጠቀም adverb ነው contrast ሁለት ተቃራኒ ሐሳቦችን የምናያይዝባቸው ናቸው። also even so even if እነዚህ ተቃራኒ ሐሳቦች የምናያይዝባቸው ናቸው። ለምሳሌ ከተውስኪ also the questions are tricky will score good marks. ምንም እንኳን ጥያቄው ከባድ ቢሆንም ጥሩ ውጤት ማምጣት እችላለሁ። ስለዚህ ትክክለኛ አያያዥ ቃላችሁ ማን ነው የሚሆነው? also ነው። even so even ifም ይሄን ጥያቄ ኮምፕሊት ማድረግ ይችላሉ። ስለዚህ ጥያቄውን ስትመልሱ ምንድነው የምታደርጉት? የጥያቄውን ጽንሰ ሐሳብ መረዳት ከዛ ወደ አያያዥ ቃሎቹ መምጣት የያንዱ አያያዥ ጥቅም ፐርፐዙን መለየት and then simply complete ማድረግ ትችላላችሁ። nice. Question number 5. look here. If I hadn't missed my mom I wouldn't have told her my result. Yes, let me read the question. If I hadn't met my mom I wouldn't have told her my result. it means ነው የሚላችሁ እናቴን ባላገኛት ኖሮ ስለ ውጤቱ አልነግራትም ነበር ነው አላል። conditional type 3 ነው። how do you know? conditional type 3 impossible, unlikely, unfulfilled, unfinished conditions and recoverable conditional ነው። recoverable ማለት regretting for the past ማለት ነው right? recoverable and recoverable ስንል already happened ሆኗል እንደገና ሪከቨር ማድረግ አንችልም ማለት ነው። እንደገና ማንተ ማለት አንችልም ኦሬዲ ስላለቀ ጉዳይ ሪግሬት ስናደርግ የምንጠቀምበት ነው። እናቴን ባገኛት ኖሮ ስል አላገኘኋት ማለት ነው ትርጉም አይደለ? I've told her my result ስለ ውጤቴ መንገር ይችል ነበር ካለ ኦሬዲ ፓስት ነው። ሁለቱም ኢቨንቶች ባላገኛት ኖሮ ነው። I hadn't meet ማለት ባላገኛት ኖሮ means I meet my mother ነው and I told her my result ነው። የዚህ አረፍተ ነገር implied meaning ምንድነው? I meet her and I told her my result አግኝቻታለሁ ስለዚህ ውጤቱን ነግሬያታለሁ። ኤግዛክትሊ ልክ ነው። I didn't meet her and I didn't tell her my result አላገኘኋትም ውጤቱ አልነገርኳትም ማለት ነው። I meet her but I didn't no አግኝቻታለሁ ነገር ውጤቱን አልነገርኳትም የሚል ትርጉም አይደለም ያለው ይሄ። This was my first time to meet her for that it just all የመጀመሪያ ጊዜ ካገኘኋት ስለዚህ no this is not the intention of the question please የመጀመሪያ ጊዜ ነው አይደለም የሚለው ኢንተንቱ ምንድነው? አይዲያው ምንድነው? ጥያቄው if I hadn't meet my mom ታለ አግኝቻታለሁ ነው
ኔጌቲቭ ኮንዲሽናል ከሆነ ኢምፕላይድ ሚኒንጉ ፖዚቲቭ ነው። ፖዚቲቭ ኮንዲሽናል ከሆነ ኢምፕላይድ ሚኒንጉ ኔጌቲቭ። ለምሳሌ if I had meet my mom ካልኩ አላገኘኋትም ማለት ነው። if I had meet my mom ካልኩ አላገኘኋትም። I would have told her my result አልነገርኳትም። ስላላገኘኋት አልነገርኳትም። ሁለት ትርጉም አለው ማለት ነው። ፖዚቲቭ ኔጌቲቭ ኢምፕላይድ ሚኒንግ፣ ኔጌቲቭ ፖዚቲቭ ኢምፕላይድ ሚኒንግ። So the answer is A. Nice. Question number 6. Wait a minute please. Your examination blank. 1 is going to distributed, B is going to be distributed, C is distribute, and D distributes. Yeah, wait a minute please. Yeah, wait a minute. Your examination. Nice please. አሁን ስለ ምንድነው የሚያወራው? ስለ ኤግዛሚኔሽን ነው። ስለ ቲቸሩ አይደለም፣ ስለ ሆነ ሰው አይደለም። It shows about actions. It shows about events. It shows about agents. It shows about receivers. በቃ ስለ ሪሲቨር ጉዳይ ነው የሚያወራው። ስለ ፐርፎርመሩ አይደለም፣ ድርጊት ፈጻሚው አይደለም እያወራ ያለው። ካልሆነ ደግሞ በቀጥታ ይሄ ጥያቄ ኮምፕሊት የሚሆነው በፓሲቭ ቮይስ ነው። በቃ ፓሲቭ ቮይስ ነው። ከዚህስ ፓሲቭ ቮይስ የትኛው ነው? is going to distributed, is going to distributed. ያ ፕሮግሬሲቭ ነው ወይ ፕሬዘንት ኮንቲኒዩስ ወይ going to passive voice እንለዋለን። your examination is going to be distributed. So the answer is going to be distributed. ይሄ ፕሬዘንት ኮንቲኒዩስ ፓሲቭ ቮይስ እንለዋለን። አንዳንድ ጊዜ አረፍተ ነገሩ ወይም ጥያቄው going to ሚዝ ከሆነ ስፔሻል ኬዝ ነው። በነገራችን ላይ ይሄ ሚዝ ከሆነ ወደ ፓሲቭ ቮይስ ስትቀይሩት to be ኒዝ ሆኖ ኮምፕሊት መሆን የሚችለው። እዚህ ጋር ችግሩ ምንድነው? is going to distributed ነው የሚለው is going ነው። ስለዚህ ምን የለም እዚህ ጋር it lefts the phrasal what's called the before be የለውም አለመኖሩ ኢንኮምፕሊት አደረገው። ስለዚህ your examination is going to be distributed, is going to be distributed። ጠብቁ ትንሽ ፈተናችሁ ይሰራጫል ነው። ፈተናችሁ ይሰራጭ is going to be። So is going plus to be plus verb 3 continuous passive voice ይባላል። So that's right please. Question number 7. The book. Question number 7. The book blank I use is really interesting. I got more important things here. Whom, that, who, why. That's the question is relative pronoun. Yeah, relative pronoun ጥያቄ ነው ይሄ። You know, when do we use whom? Person. If the speaker is person, in objective case, object of the verb እንጠቀምበታለን. But it talks about things, events, objects. Yeah, that it refers about both person and things because it substitutes the use of who and which substitute የሚያደርግ relative pronoun ነው። ስለዚህ ይሄንንም ዲፋይን ማድረግ ይችላል። who person ነው፣ subjective case ነው፣ person አይደለም subjectu። why relative adverb ነው፣ reason ነው የሚገልጸው። relative adverb አይደለም በዚህ ጉዳይ ላይ ወይም reason የሚገልጽ ጉዳይ አይደለም። so the answer is that። በቀላሉ እንመልሰዋለን። yes በቀላሉ whom and who person ነው። ስለዚህ normally person ነው ማለት ኦብጀክቲቭ ኬዝ የሚሆን ሰብጀክቲቭ ኬዝ የሚሆን ያረፍተ ነገሩ ሞዲፋይ የሚደረገው ባለቤቱ ፐርሰን ከሆነ እንጠቀምበታለን። እዚህ ጋር ቡክ አለ አይደል? ኢትስ ኤ ካይንድ ኦፍ ኢቨንት ነው። ስለዚህ በቀጥታ ዛትን ነው የምንመርጠው። which ካለ which ይሆናል፣ ከሌለ that possibility ነው። the book that I use is really interesting. I go more important things. በቃ nice. the shop blank at 7:30 every day. The 10th question, yeah. The shop blank at 7:30 every day. Clear. There is signal expression here. Every day signal expression. When do we use every day? What kind of tense is really possible? Really complete for the question. At 7:30, it refers about sometimes general truths, sometimes habitual action ሊሆን ይችላል። Actually here habitual action ስለዚህ simple present ካላችሁ ልክ ነው። opening no እንደዚህ አይነት ስትራክቸር የለንም። ምናልባት opening የምንል ከሆነ እዚህ ጋር before Mr. verbs is opening are opening ምናምን ልንል እንችላለን። ይሄ wrong ነው ማለት ነው። opens of course ልክ ነው because the speaker here is the shop is singular subject ነው። opens a singular verb ነው። so shop that's called subject verb agreement አለው። the shop opens at 7:30 every day. this is a habitual action which is present tense ማለት ነው። the shop will open no, the shop opened no. so the answer is present tense. why? because every day at 7:30 every day የሚለው ፍንጭ ሰጣቸዋል present habitual action እንድትጠቀሙ። nice. question number 9. the sun blank as light and it makes us warm. the sun blank as light and it makes us warm will give us light. the sun ስንል አሁን the sun what do you think of the sun if the sentence about the sun will give us light prediction ነው አይደል? will give us light ለፀሐይ ብርሃን ልትሰጠን ትችላለች ነው አይደል?
gave us ሰጣን ነበር አሁን አትሰጠንም the sun gives light ትሰጠናለች permanent ትሰጠናለች is giving us light ልሰጠን ትችላለች yeah that's right መልሳችሁ ማን ነው የሚሆነው so general truth C ካላችሁ absolutely ልክ ነው the sun gives us light and it makes us warm exactly gives us light and makes us warm that's general truth permanent fact ማለት ነው ይሄ ማለት so the answer is gives ብላችሁ ነው የምትሰጡት permanent የሆነ ነው constant የሆነ ነው temporal አይደለም nice I know 30 in blank she blames me when why how who that's called a relative pronoun question no but the question is completely changed from the previous question here I know 30 blank she blames me when she blames me this is not the time here when ስትጠቀሙ ክሎዞቹ ታይምን የሚፈልጉ ከሆነ ነው ጊዜን መግለጽ የሚያስፈልግ ከሆነ when why ከሆነ ደግሞ reason የሚፈልግ ከሆነ reason ነው and how relative pronoun relative adverb አይደለም who relative pronoun ነው ነገር ግን I know the reason ነው እያለ ያለው ስለ person አይደለም የሚያወራ ያለው ስለ person ድርጊት ፈጻሚ person ከሆነ who ትጠቀማላችሁ subjective case ማለት ነው ግን ይሄን አያወራም ይሄ ስለዚህ መልሳችሁ ማንም ነው why ነው I know the reason why she blames me yeah because the reason ለምን blame እንዳደረገችኝ reason አውቀዋለሁ ነው ለምን እንደተቃወመችኝ ምክንያቱን አውቀዋለሁ reason የሚለው ነገር ፍንጭ ሰጠኝ ማን እንድጠቀም why የሚለው ምንድነው why እና when relative adverb ናቸው relative adverb ማለት እንደ adverb ነው እንደ adverb ማለት verbን adverbን adjectiveዎችን modify ያደርጋሉ ማለት ነው I know the reason why she blames me why she blames me is relative adverb ነው so it express about the verb no yes no የሚለውን verb ነው modify የሚያደርጉት ማለት ነው ስለዚህ መልሳችሁ ማን አላችሁኝ why I haven't met blank today so that I got blank new yes I haven't met blank today so I got blank new ይሄ የindefinite pronoun question ነው actually የindefinite pronoun no one nothing person ነው የሚገልጸው thing ነው የሚገልጸው anyone person nothing thingeth anyone something anything and nothing both are things here I haven't met ነው ያላችሁ እዚህ ጋር yeah I haven't met ካለ I haven't met nothing አንልም አይደል ምንም ነገር አላገ no I haven't ምንም ነገር yes meet የምትለው person or thing ነው I haven't met ስትል somebody ነው የምትፈልገው አይደል የሆነ ሰው አላገኘውም ነው የምትለው የሆነ ነገር አላገኘውም አይደል የምትለው የሆነ ነገር አላገኘውም ማለት ስትፈልግ I haven't got I haven't found I haven't searched I have just like that የሆነ ነገር things refer የምታደርግ ከሆነ instead of using meet for you can just use another action verb as I told you before I haven't got I haven't met I haven't found no I haven't found it right ነው I haven't met ስትል ግን person መሆን አለበት ስለዚህ ማን ነው ጂ መልስ የለኝም ማለት ነው መላ ይመጣለው at least እዚህ ጋር መጣለው ሶስቱ ላይ አንደኛ no one ስንል ኔጌቲቭ ነው by itself አይደል ኔጌቲቭ ከሆነ እዚህ ጋር ያለው action verb ወይም verb ፖዚቲቭ መሆን አለበት ምክንያቱም እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ይሄ ኔጌቲቭ ሊሄድ አይችልም ስለዚህ አሁን no one እንጠቀም ማን ነው no one ልንጠቀም አንችልም ይሄም ወደቀ የላይ እንመጣለን ሲና ቢ ላይ እንመጣለን I haven't met anyone ሁለቱም ይሆናሉ I haven't met anyone so I got ማንንም አላገኘው ዛሬ ስለዚህ I got nothing new ምንንም ነገር አዲስ ነገር አላገኘውም ነው አይደል አብይሴኒ ስለዚህ A no B ነው የምትሉት I haven't met anyone today so that I got nothing new ስለዚህ ዛሬ ማንንም አላገኘው ዛሬ ስለዚህ ምንም አዲስ ነገር አላገኘው so the answer is B please yes Alex conversation between Alex and Bob yeah Alex blank he Bob don't you know him he is my friend Caleb blank is he Bob ምናለው don't you know him is blank is ያለው Bob ምናለው don't you know him እሱን አታውቀውም የኔ ጓደኛ ከላብ ነው ይላል የኔ ጓደኛ ከላብ ነው አሁን ፎከስ አቴንሽኑ እዚህ ጋር ነች አለችው which is ከላብ ነው ስለሱ ነው don't you know him he is my friend ከላብ ነው where is he ካለ ጥያቄ አይመልስልኝም አይደል ከላብ ብሎ አይመልስልኝም who is he yeah yes right exactly don't you know him he is my friend ካላም ከዚህ በፊት አታውቀውም ጓደኛ ከላብ ነው የምትለው አይደል don't you know him who is he no what is he no so the answer is who is he ጥያቄያችሁ ለመመለስ እዚህ ጋር ያለውን ኢንስትራክሽን ነው የምታዩት yes ይሄን ነው የምታዩት ስለዚህ ሁ ብላችሁ nice question number 13 when I pass through the jungle the hunters blank dinosaurs when I pass through the jungle the hunters blank dinosaurs hunted we're hunting we're hunting yeah right that's called tense question the past continuous
this is a short action, an afterward action, which is easily completed by past tense. ፍንጭ የሰጣችሁ ጉዳይ እሱ ነው። when I passed አለ simple past ነው አይደለ? sudden action ነው። just a program happened ነው አይደለም? sudden event ነው ይሄ አይደለ? when I passed through the jungle the hunters were hunting, right? hunted አትሉም። hunter both past tense አትጠቀሙም። ይሄ አረፍተ ነገር ያ when I passed through the jungle the hunters were hunting, the hunters were hunting the first event ነው። እነዚህ አዳኞቹ ዳይኖሰር ሃንት እያደረጉ በጫካው አካባቢ አልፌ ነበር ነው ራይት በጫካው አካባቢ አልፌ ነበር ወይ አልፌ ሄጃለሁ ነው እያለ ስለዚህ ፈርስት አክሽኑ the hunters were hunting ነው right the first were hunting dinosaurs when I passed through the jungle yes so the first action that and the second action I passed through this happened by chance and this is called complete past continuous ማለት ነው the past continuous. Nice. Question number 14. Now, this is not what I blank yesterday. Please think of it. This is not what I blank yesterday. Please think of it. Yeah, right. Now, this is not what I blank yesterday. Yeah, right. ምንም ይሁን ምን ፍንጭ ሰጥቶኛል እዚህ ላይ አሁን እኔ ጥያቄውን ባስረዝመውም ይሄን ነገር ቢቆላልፈውም የተሰጠ ጉዳይ yesterday አለ በቃ yesterday አለ ማለት ይሄ ጥያቄ ኮምፕሊት የሚሆነው ስለ ፓስት ጉዳይ ነው የሚያወራው ነው ስለዚህ I said yesterday ብላችሁ ካላችሁ ምንም ጥያቄ የለውም I said አንልም ይሄ said ዋይን አይወስድም ዋይ ወደ አይ ትቀየራለች ወደ ፓስት ቴንስ ትቀየሩት I said ወደዚህ ተቀይራ ነው የምትመጣው I'm saying አይደለም I was saying አንልም ስለዚህ I said I'm saying ማለት past present continuous ነው I was saying past continuous ነው አንደኛ past continuous የምንከት ከሆነ yesterday የሚለውን ሲግናል ኤክስፕሬሽን አይወስድም yesterday ማለት recent ማለት ነው completed action የሚያሳይ መሆኑን የሚያሳይ ሲግናል ወርድ ነው yesterday ማለት ስለዚህ I said ብለን ነው የምንመልሰው Nice. Question 15. Ahmed and Mesfin. Who is that lady over there? Who is that lady over there? Wow, who is that lady over there? You understand the question, please? Yeah. You expect what is the response here? Because the question here is the question word who. እሱን ነው የምትመልሱት ጥያቄው አለ question word who is that lady over there ነው የሚላቸው ስለዚህ የሚፈልገው ነገር ምንድን ነው መስፍን she is a journalist who is she is a journalist what's her job what's she ቢላችሁ yeah right she has attractive posture it doesn't ask whether the posture is attractive or not የሷን ቅርጽ ፊዚካል አይደለም የጠየቀው she's from abroad ከውጭ ምጣ ኢትዮጵያ ውስጥ ነች ምናምን ነች አልጠየቀም she's a soul of my neighbor exactly she's a soul of my neighbor ማነች እሷ አዛጋ ያለችው ነው የኔ ጎረቤት አሰለፍ ነች ብለህ ነው የምትመልሰው so who is she that over there ጥያቄው who ካለ መልሱ person የሰው ስም ወይም ሰው ነው መግለጽ ያለበት ይሄ መልስ ነው she's a soul of my neighbor exactly D Look over there Blanca newcomer students in my classroom yeah look over there very signal expression look over there signal expression ፍንጩ ጥያቄው ቁልፉ እዚህ ጋር ነው በቃ ሌላውም ማንበብ አያስፈልገኝም ምናልባት ቨርቡን ሰብጀክቱ ለመወሰን ቨርቡን ላይ ይችላልው በቃ this እነዚህ demonstrative pronoun ነው የምትሏቸው demonstrative pronoun this that this those yeah who is over there look over there ካለ እዛ ጋር ነው things which are far from the speaker and found plural number things or person or maybe animals things which are more in number and far from the speaker and found more numbers a huge number so those ካላችሁ ልክ ነው those are newcomer students in my classroom so those look over there የሚለውን ያልኳችሁ ለዚህ ነው ተመልከቷቸው እነዛ የኔ ክላስ ውስጥ አዲስ ተማሪዎች ናቸው ብለህ ነው የምትዋረው nice She doesn't fancy blank outside in the evening. verb pattern question ነው ይሄ She doesn't fancy to go outside in the evening. She doesn't fancy going and to going. Yeah. She doesn't fancy going outside in the evening. Fancy is verb plus ing ማለት ነው. Verb plus to fancy የሚፈልገው gerund ነው. ምክንያቱም enjoying ነው. ያ ምሽት ላይ በፍጹም enjoy አታደርግም አትወጣም ብቻዋን ነው right? ምሽት ላይ ከቤቷ አትወጣም ነው enjoy አታደርግም ልምድ የላትም ማለት ነው she doesn't fancy going out inside she doesn't fancy to go ማለት ፕላን ነው የሚለው ፕላንን አይደለም የሚያሳየኝ ይሄ ጉዳይ she doesn't fancy to go ማለት ወደ በምሽት ወደ ውጭ አለመውጣቷ ምናምን ሴንስ ሊሰጥ አይችልም anyway so if she doesn't have a habit to go outside ልምድ ከሌላለች she doesn't fancy going outside in the evening ነው የምትለው right ልምድ ከሌላት ፕራክቲስ ማታደርገው she doesn't fancy going outside in the evening right Nice. Question number 18. Didn't you see
Didn't you see it? I blank one of my chests. Yeah, look here. Didn't you see it? I blank one of my books when I came from outside. Didn't you see it? Didn't you see it? I blank one of my books when I came from outside. Lost, lose, live, and have lost. A tense question no, yes? አላየህም ነው እያልኩ didn't you see it? አላየህም ከውጭ ስመጣ ነው እያለ when I came from outside ከውጭ ስመጣ እንደነበር ነው። ስለዚህ did I lost past tense I lose present live አይገናኝም have lost present perfect ነው የሚለን didn't you see it? I lost one of my books when I came from outside አላየህም ከኋላ ከውጭ ስመጣ አንዱን መጽሐፌን ጥየው ነበር ጥየዋለሁ ጣልኩት አይደለም ስለ ፓስ ማወራ ከሆነ ሐሳቡ ፓስ መሆን አለበት lost ይሄ have lost ጣልኩት ነው yes didn't you see it? I have lost one of my books when I came from outside I have lost ማለት ሪዘልቱ አለ አሁን መጽሐፉ እጄ ጋር አለመኖሩ ሪዘልት ነው አለማግኘቴ ሪዘልት ነው ግን ይሄ ጥያቄ ሪዘልት አይደለም የሚፈልገው already ምክንያቱም when I came from outside እያለ past tense ነው ከውጭ ስመጣ ጥየው ነበር ወይም ጥየዋለሁ ነው ትርጉም መሆን ያለበት ይሄን ትርጉም ለማግኘት ደግሞ past tense which is irregular verb lost ትጠቀማላችሁ exactly question number 90 I think blank about his future because he is always zero right I think something about his future life because he is always zero actually ለዚህ ጥያቄ ኮሩ የትኛው ነው zero ምንድነው zero actually this is a kind of slang ነው actually zero ማለት an important person ነው he doesn't give care for himself his families and other 0% not important all right an important person ምንለው አለ 0% ስትል ምንም ፋይዳ ያለው ምንም ለራሱ ዋጋ የማይሰጥ ለምንም ዋጋ የማይሰጥ ሰው ዜሮ ማለት ስለዚህ I think nothing about his future life because he's always zero ማለት በቃ ለምንም የሚያስብ ነገር አይደለም ለማለት ነው I think nothing about one here nothing positive plus nothing which is negative meaning totally ምንም ነገር አላስብም ስለሱ የወደፊት ህይወት ምንም because he's always zero he's an important person to me he doesn't give value to me and I will not give value to him because he's an ignorant and a stupid guy and of course yes በቃ ልክ እንደዚህ ማለት ነው የሴንሱ ስለዚህ ጥያቄው የኢንዴፊኒት pronoun question ነው something የምትጠቀሙ ከሆነ things which is unknown የሆነ ግን ሪፈረንስ የሚያደርገው ምንድነው things ነው I have something in my pocket የሆነ ኪሴ ውስጥ የሆነ ነገር but I don't know the thing I have something in my pocket ካልኩኝ ኪሴ ውስጥ የሆነ ነገር አለ ግን I don't identify the thing which is in my pocket ማለት ነው and I don't have anything in my pocket ምንም ነገር የለኝም negative plus anything of course right this is the zebra road so blank actually traffic rules የሚል ነገር ነው ከዛ ጋር የተያያዘ ጥያቄ ነው actually መጽሐፋችሁ ላይ አለ zebra reading passage this is the zebra road so blank you should cross it whether the taxi comes or not ነው የሚላችሁ አይደል this zebra road ከሆነ የሰዎች ማለፊያ ነው ሰዎች መተላለፊያው zebra road ስለዚህ ታክሲ መጣም አልመጣም ማለፍ ትችላለህ ታልፍ ጥሩ ነው this is the zebra road so first you should look left መጀመሪያ ወደ ግራ ብታይ ጥሩ ነው and then right and ከዛ ወደ ቀኝ after that you should cross the zebra ከዛ በኋላ zebra crossing road you must do what you want to do on the road ያ ፈለከው እዛ ጋር road ላይ መስራት ትችላለህ ነው you shouldn't cross the zebra ባታልፍ ጥሩ ነው እያለ ያለው ስለዚህ መልሳችሁ ምንድነው first you should look left and then right after that you should cross the zebra road advice ነው important ነው educable ነው ይሄ so the answer is B ፕሮሲጀሩንም ነው የሚያሳያቸው zebra road ስታቋርጡ ስታልፉ ይሄን ፕሮሲጀር ተከትላችሁ የምታልፉት please question number 21 these are blank interesting places blank you must visit them these are actually the adverbs of result question ነው ይሄ so that ስትጠቀሙ adjective ነው ይሄ adjective ነው ማለት ናውኖችን ብቻ ነው የሚገልጽላችሁ ለምሳሌ this is it is an so that adverb sorry for that please so that it is an adverb ነው an adverb ከሆነ adverbዎችን verbዎችን adjectiveዎችን ነው ብቻ የሚገልጸው this is so interesting so plus interesting so adverb ነው interesting adjective this is so interesting that I want to use it that ብዬ ገልጻለሁ ሐሳቤን anyway interesting adjective ነው
he is so wonderful so plus wonderful right acceptable wonderful adjective ነው he is so clever and I like him ብዬ ልገልጸው እችላለሁ such ስትመጡ ደግሞ ምንድነው adjective ነው ስምን ነው የሚገልጽላችሁ ግን ምንድነው mass noun ነው structure-ውን አሳያለሁ such plus adjective plus mass noun or plural noun ነው አይደለ such adjective ነው such plus adjective plus mass noun ነው structure such adjective ነው such an plus adjective plus singular noun እንጠቀማለን singular noun an ወይም a ማለት ናውኑ singular ነው so አንን so adverb ነው እቺን አንን article አይወስድም ማለት ነው ለምሳሌ ይሄን ነው these are such interesting places ምክንያቱም places look here adjective plus noun here the noun is found in plural or mass noun ነው ብዙ ቁጥርን የሚገልጽ ነው ስለዚህ ማን እንጠቀማለን such እንጠቀማለን these are such interesting places that you must visit them ይሄንን በምን ልገልጸው ይችላል በso that the place is so interesting look it the place is so interesting that you must visit them so interesting place አንጠቀምም ማለት ነው እዚህ ላይ ያ 22 Lola and Senite by the way do you like to drink white milk በነገራችን ላይ ወተት መጠጣት ፈልጊያለሽ ነው Senite በኮፊ ያለች hesitate አደረገች አይደለ feelers በኮፊ I hate በኮፊ Oh no do you like to drink water ጠይቄጠል ነው ያለች I hate no አልጠጣም I don't like to drink milk but coffee ወተት አልፈልግም ነገር ግን ቡና ጠጣለሁ ነው I enjoy but now enjoy የምታደርግ ከሆነ በትን አትጠቀም I'm mad about I'm stand about or I can stand about ሁሉም ሶስቱ እነዚህ liken preference የምንገልጽባቸው expression they have the same meaning so መልስ ሊሆኑ አይችሉም I enjoy I'm mad about I can stand on አንድ አይነት ትርጉም ነው ያላቸው ስለዚህ I hate but coffee ወተት አልፈልግም ነገር ግን ቡና ጠጣለሁ ነው እዚህ ጋር የሚሰጣችሁ ነገር hesitate እያደረገች she thinks of about milk whether maybe she has an interest to drink milk or not and finally no I hate but coffee no sorry for that no ማለት ነው ይከታ አልፈልግም ወተት ቡና ግን ፈልጋለሁ ሴንሱ እዚህ ጋር the film that I watched yesterday was really blank. I passed a very luxurious time, a very good time. All right, yeah. The film that I watched yesterday was really blank. I passed a very good time. Part of speech ነው የጠየቁት እዚህ ጋር part of speech ማለት noun, adjective, adverb, verbዎች እንዴት እንጠቀምባቸዋለን በጥያቄ ሲመጡ መጽሐፋችሁ ላይ ያለ adjectives, adverbs, nouns and verbs አሉ እንደዚህ So the film that I watched yesterday was fascinating. Really was fascinating. Adjective ነው ምን አይነት adjective participle adjective እንለዋለን fascinated adjective ነው past participle adjective ነው fascinatingly adverb ነው fascinates verb ነው exactly verb አይፈልግም adverb አይፈልግም really fascinating present participle adjective so the answer is fascinating really is called an adverb here really fascinating exactly so the answer is fascinating ብለን ነው የምንመልሰው question number 24 which one of the following sentence is passive voice exactly passive ከactive voice የሚለይበት መንገድ አንደኛ active voice ስትሉ it is active ነው ሰንተንሱ and energetic ነው ማለት ትርጉሙን በቀላሉ አይደንቲፋይ ማድረግ እንችላለን because we know the doer of the action የአረፍተ ነገር ባለቤት ድርጊት ፈጻሚ ስለምናውቀው energetic ነው clear ነው straight forward ነው ትርጉሙ ለኛ passive voice ከሆነ beyond this ነው it's not active passive ነው it's not energetic clear አይደለም awful ማለት difficult to understand ነው because it begins with the agent the action the receiver right የዛ ተቀራኒ ትርጉም ነው ያለው ምክንያቱም በኤጀንቱ ወይም በሪሲቨሩ በድርጊት ፈጻሚው ሳይሆን በተፈጻሚው ላይ ነው የሚነሳው ማለት ነው ባለቤቱን አናቆም right ምክንያቱም በኤጀንት ነው የሚጀምረው I like to play violin clear ነው active ነው energetic ሆነ ትርጉም አለው clear straight forward ነው I like to play football that's active voice she likes dancing active voice sense ይሰጣታው ስታነቡት ራሱ ጥያቄው I was invited to a party ተጋብዣለሁ ሰው ፓርቲ ላይ I was invited there is external force አለ ጥያቄውን ስታነቡት I was invited ሲል
ትርጉም አለው የለውም? ያ ተጋብዣለሁ ማለት ነው። ማን ነው የጋበዘኝ? he don't know that's passive voice። ለዚህ ነው ለመረዳት ያስቸግራቸዋል ያልኩት። ስለዚህ በቀላሉ እንደዚህ አድርገን አይደንቲፋይ ማድረግ እንችላለን። plants need water and sunlight. of course he present active voice sentence ነው. so I was invited to a party which is passive voice. what kind of passive voice? past passive why was plus verb 3 ተጠቅመናል ማለት ነው። nice. question number 424 there is something blank table so that you can go and bring it. article የዲተርሚናንት ጥያቄ ነው here. there is something on the table. yeah there is something on the table definite article እዛ ቀላል የሆነ ጥያቄ ነው actually. I'll tell him something new. አሚት ዴቪድ I'll tell something new. አሚት ዴቪድ yeah because የኮንጀክሽን ጥያቄ ነው እዚህ ጋር የኮንጀክሽን ያያያዝ ቃል ጥያቄ ነው because subordinating conjunction for cause effect ነው የሚያያይዘው because I'll tell you something new reason ነው የሚፈልገው but coordinating conjunction even of course conjunction ነው ግን ነው when subordinating conjunction for time ጊዜን የሚገልጽበት አያያዝ ቃል ነው ይሄን I'll tell him something new because I meet David. No. I'll tell him something new but I meet David. No. I'll tell him something new when I meet David. ዴቪድን እንዳገኘሁት አዲስ ነገር ነግረዋለሁ ነው የሚፈልገው የጥያቄ ጊዜን ነው ታይምን ነው የሚፈልገው ስለዚህ ጊዜን የሚፈልግ ጥያቄውን ሳነብ የሚፈልገው ኢንሴንስ ከተረዳው በኋላ ወደ ምርጫ ያመጣለሁ መልሳችሁ ወይንን መልሳለሁ nice question number 27 head out of the blank as he was injured severely head out of blank as he was injured severely computation competent competently and compete complementing yeah complementing exactly የፓርት ኦፍ ስፒች ጥያቄ ነው ጠየኳቸው እዚህ ጋር he's out of blank as he was injured he's out of the computation now ነው የሚፈልገው now he's out of the competent person ነው competent person now no of course ግን አይፈልግም እሱም so the answer is he's out of the computation because he was injured severely nice 28 the sun sets blank the sun sets full stop it's blank dark in the evening the sun sets it's getting dark in the evening it will get dark in the evening it gets dark it will get here ምንድነው የሚለው ይሄ future intention ነው አይደል exactly present continuous for future intention ነው the sun sets is going to dark in the evening yeah ልክ ነው there is an evidence here the sun sets here evidence አለ እዚህ ጋር አይደል ስለዚህ it's going to dark in the evening yeah ፀሐይ ገባች ስለዚህ ይመሻል ነው አይደል ይመሻል ነው it's getting dark in the evening present continuous for future intention ማለት ማለት ነው there are clouds on the sky it's going to rain it's going to rain I feel terrible I'm going to be sick all right I feel terrible I'm going to be sick terrible የሆነ ነገር ተሰማ ስለዚህ ሊያመኝ ነው ደመና ዝናብ እንዲጥል ነው the sense is going to die present continuous for future intention inclined to do something ማለት ነው inclined to do something ማለት የሆነ ነገር ወደዛ ጋደል ብሎ just ሊሰራ የሚችልን ጉዳይ የምንገልጽበት future intention which is present continuous exactly so it's getting dark here evidence አቸው the saying sets የሚለው evidence አለ አሁን የሰጠኋችሁ ምሳሌ clear ያደርጉታል Sable and Fatima blank do you know them a little bit Sable blank do you know them ነው የሚለው a little bit ትንሽ ማለት ነው how many do you know them is it right how many do you know them how many if you use how many countable ሆነ አለ በዚህ ጋር የምጠይቀው ጥያቄ how much no countable but uncountable መልሳችሁ ነው የሚወስነው please a little bit ካለ which is called uncountable ስለዚህ countable መልስ አይደለም uncountable መልስ ነው ጥያቄያችንን በuncountable መጠየቅ አለበት ማለት ነው yes how fast speed ነው የሚጠይቃቸው how long time ነው የሚጠይቃቸው መልስ አይደለም ስለዚህ how much do you know them a little bit ነው የምንለው countable ምን ያክል ታውቂያቸዋለሽ እነሱን አንድ ጊዜ ሁለት ጊዜ ሶስት ጊዜ አቃቸዋለሁ አይደለም በተወሰነ ደረጃ አቃቸዋለሁ አይ በብዛት I often know them በብዛት አቃቸዋለሁ ብዬ ነው የምገዛው ስለዚህ a little bit የሚለው uncountable ነው ስለዚህ uncountable መልስ ከሆነ ጥያቄያችንም uncountable ሆነን እንመልሳለን so how much do you know them a little bit በተወሰነ ደረጃ አቃቸዋለሁ especially the first one the second one መጀመሪያውን ሁለተኛውን ብዬ ልመልስ እችላለሁ nice ስለዚህ መልሳቸው how much Anyway, I want to create awareness how the question is, how such kind of question will appear, how you are intended to answer. እንዲህ አይነት ጥያቄዎች ሲመጡ እንዴት ልመልስ ይችላል ፍንጭ ነው እየሰጠኋችሁ ያለሁት እነሱን በደንብ በዚህ መልኩ የተዘጋጃችሁ ትሄዳላችሁ ማለት ነው ፍሳ and ጸጋዬ ነው የሚላችሁ tea or coffee simple invitation ነው ያደረገው tea or coffee ይቻላል yes ወይ ቤቱ ወይ ካፌቴሪያ tea or coffee
You go to the cafe and you invite for tea or coffee. May I invite you tea or coffee? Or would like to drink tea or coffee? Possible. Yeah. Short way and informal language here. Yes, tea and coffee. Impossible to drink two at once. Two at once. በአንድ ጊዜ ሁለቱንም ቡና ሻይ በአንድ ጊዜ አትጠጣም ምናልባት ኖ ቼክ ምናልባት ሚክስድ አድርገህ የምትጠጣ ከሆነ that's okay ግን የሚገልጸው እንደዛ ማለት አይደለም coffee please okay tea makes me relax so I want to drink tea ማለት ነው አይደለ ግን indirect an informal and indirect response ነው ያ ለምሳሌ tea or coffee ብለህ ጓደኛ tea makes me relax tea makes me active ብትል I like to drink tea ማለት ነው አይደለ I like to drink but which is informal yeah what about you no I'm not asking he fissa but my response coffee please right coffee please which means I don't like to drink tea ማለት ነው so the answer is clear and meaningful B ነው የሚሆነው ምናልባት ሲል ያጠራጥር ይችላል an informal language ነው so the answer is B ብላችሁ የምትመልሱ coffee please nice question number 31 stranger and boy excuse me I want to go to hospital blank excuse me I want to go to hospital blank boy take this road go across as a roundabout is in front of you showing the correct direction what is the correct way of asking direction I want to go to hospital sorry ወደ ሆስፒታል መሄድ ፈልጌ ነበር ካለው በኋላ ምን ሲለው ነው ይሄ ሰውዬ እንደዚህ ብለህ ሂድ ብሎ የሚያሳየው ነው do you know the way to hospital no this is not the approach of the question which is not polite in formal language and me why don't you show me a hospital this is an aggressive expression it's not polite it's not formal language so we cannot use polite አይደለም formal language አይደለም ይሄን አንተ why don't you show me ያልጠይቅም how do I get to the hospital hospital እንዴት ላገኘው እችላለሁ is there any hospital here እዚህ ጋር ሆስፒታል አለ ብዬ አይደለም ጠይቀው is there any hospital መልሳች እንደዚህ ብዬ የምጠይቀው ነው yes there is one hospital no there isn't any hospital ብዬ ነው የምመልሰው እዚህ ጋር ግን አይደለም how do I get to the hospital take this road እንዴት ነው የማገኘው ቀጥ ብለህ ሂድ ከዛ በኋላ take this road ቀጥ ብለህ መንገዱ ይዘህ go across the roundabout አደባባዩን አቋርጠው in front of you ፊት ለፊት ላይ ታገኘዋለህ so the answer is how do I get to hospital formal language and polite language so the answer is C the answer is C ሌሎቹ appropriate አይደሉም Abdullah and kept my invite you tea please invitation blank I'm busy today maybe another time I'm busy today maybe another time refusing for invitation ማለት ነው ዛሬ በቃ busy ነኝ maybe ሌላ ጊዜ B your pockets full of coins ወይ ዛሬ ኪስ ሳንቲም ሞልቷል ማለት ስለ ሳንቲም መሙላት አለመሙላቱ ነው ጥያቄ ጠይቀው ሻይ ልጋብዝ ነው ያለው አለ yes ከጋብዛ ስኬታ thank you that's interesting I like it ምናምን ብዬ ልመልስ እችላለሁ you are really kind አንተ በጣም ቸርና አዛይነ ብያለሁ it's not ስለሱ ጉዳይ አይደለም ጥያቄው የሚጠይቀኝ I don't want your invitation ይሄ aggressive በጣም stupid expression ነው ልጋብዝ እየጠየቀው ያንተን ግብዣ አልፈልግም ብዬ አይደለም መልሰው ይሄ in an informal language totally you are really kind አይደለም I'm busy today maybe another time yeah sorry I'm busy maybe another time I'll drink your invitation nice I'll accept your invitation so the answer is A yeah A ብላችሁ የምትመልሱ please ሌሎቹ መልስ አይደለም የሚሆኑት second 23 Chala and Bacha Chala do you know her address yeah yes I do not no yes plus positive wrong ነው ይሄ and B yes I know no I know no plus negative እዚህ ጋር ልክ አይደለም structure no plus negative no I don't know yes never mind no ስለዚህ መልሳችሁ no I don't know ከሆነ ደግሞ yes I know or yes I do no I don't ሁለት መልስ ነው because the question word is do yes I do no I don't nice 34 friend and you sorry I have a program with my friend blank you I'm sorry my watch gains yeah ምንድነው እዚህ ጋር የሚጠይቀን I'm sorry my watch gains yeah I'm sorry my match gains yeah ሰዓት ይዘገያለሽ ይቅርታ ሰዓት ይዘገያለሽ ነው have a program with my friend ጓደኛ ጋር ፕሮግራም አለኝ ነው ማለት ምን ቢለው ሰዓት ይዘገያለሽ ብሎ ይመልስለታል ጓደኛው do you know the time ሰዓቱን ታውቀዋለህ ነው የሚባለው እንደዛ is it right ways of asking time no I don't think yeah this is not the answer anyway why don't you tell me the time but no it's wrong is your watch perfect ሰዓት perfect ነች is it possible to ask time ሰዓት መጠየቅ ስፈልግ like I have a program with my friend I am in a hurry ማለት ነው እዚህ ጋር በጣም ቸኩያለሁ ነው አይደል በጣም ቸኩያለሁ ስለዚህ what time is it
Sorry, I have a program with my friend. What time is it? I'm sorry, my watch gains. What time? What's the time? Do you have a watch, please? Do you have a watch, please? Mercy on Alandazi. The time, please. Excuse me, the time, please. Nice. So the answer is D. 35. Friend, this is my problem, I know. That's my problem, I know. Blank. No, this race, you must change a new one. Yes, right. I do apologize for breaking your bike's pedal. What shall I do? Can I ask you apology? What can I say about your pedal? Apology ነው እየጠየቀ ያለው አይደል? የአፖሎጂ ጥያቄ ነው። This my problem ነው። ይሄ ችግር የራሴ ነው አውቃለሁ። No, this serious. ይሄ በጣም ከባድ ችግር ነው. You must change any one ነው ያለው። በቃ አዲስ ነገር ቀይረህ ነው ማምጣት ያለብህ ነው። ኦብሊጌሽን ነው የሰጠው፣ ግዴታ ነው የሰጠው። ስለዚህ ማን ነው መልሳችሁ? I do apologize for breaking your bike's pedal. የባይክን ፔዳል በመስመሬ በጣም ከፍተኛ ይቅርታ ጠይቃለሁ ሲለው no, this serious. በይቅርታ የሚመለስ አለም ሲሪየስ ነው። You must change any one. ፔዳልን ማለት ሳይክልን ሰጥቻለሁ አዲስ ሳይክል ታመጣለህ እያለ ያለው ስለዚህ ፕሮክሲሚቲው ቢኖርም ሲሪየስ ፕሮብለም ነው ስለዚህ አፖሎጂ ሪፊውዝ አድርጎታል ማለት ነው ራይት ሪፊውዝ አድርጎታል so the answer is asking apology a what shall I do ምናምን ሌሎቹ ሊሆኑ አይችሉም nice question number 36 here this is an interesting place to build my flat there is transport accessibility to transport the raw materials. The place hard decor and carries at least 4 and above floors. This type of paragraph writing is called blank. Actually, እነዚህ ways of paragraph writing አራት አሉ. Descriptive paragraph, narrative, expository እና argumentative paragraph writing ናቸው. Argumentative writing ማለት ዋናው ትርጉሙ ኮንቪንስ ማድረግ ነው. የተለያዩ ምክንያቶችን ኤቪደንሶችን ተጨባጭ ምክንያቶችን በማምጣት አንባቢን ወይም ተከራካሪን ሐሳቡን ማሳመን መቻል ነው ይሄኛው ቪቪድ ኢሜጅ ዲስክራይብ ማድረግ ነው አንድ ነገር የሆነን ስም የሆነን ቦታ መግለጽና ቪቪድ ኢሜጅ መፍጠር ነው ናሬቲቭ ማለት መተረክ ነው ናሬት ማድረግ ነው የሆነ ስቶሪ ሊሆን ይችላል ስቶሪ ቴሊንግ ሊሆን ይችላል የራሳቸውን ቢብሊዮግራፊ መተረክ መቻል ነው ወይም ከትናንት ወደዛ ሰርታችሁ ያለፋችሁትን ነገር መጻፍ ስትፈልጉ መተረክ ስትፈልጉ ናሬት ትሉታላችሁ ኤክስፖዚቶሪ መረጃ መስጠት ነው ኤክስፕሌን ማድረግ ነው አንድ ነገር ማብራራት መረጃ መስጠት ነው ሌላ ትርጉም የለውም ስለዚህ እዚህ ጋር ፕሌሱን ነው የገለጸው ፍላቱ አፓርታማ የሚገነባበትን ቦታ ነው እየገለጸ ያለው ዲስክራይብ እያደረገ ያለው ጥሩ ቦታ ነው ለትራንስፖርት አመች ነው እንደገና ደግሞ ሁለትና ከዛ በላይ ፎቅ መሸከም መሬቱ ሃርድ ኮር ነው ስለዚህ ማን ነው የገለጽኩት እኔ ፕሌስ ዋን ነው የገለጽኩት ስለዚህ ዲስክሪፕቲቭ ፓራግራፍ ማለት ነው ዲስክሪፕቲቭ ፓራግራፍ Which expression is common closing for friendly letter? Friendly letter ማለት informal letter ማለት ነው. Formal and informal letter. Friendly letter, lovely letter, ምናምን letter ምንላቸው actually invitation letterም condolence letterም sometimes formal ነው informal letterም ናቸው. ስለዚህ closing which expression common closing አንድ የጓደኛ ደብዳቤን ጽፈን ሲዘጉ የትኛውን መዝጊያ ነው የምትጠቀሙት ነው. Yours formal letter best regards formal yours forever best wishes formal ነው so yours forever እንጠቀማለን ያንተው እስከ መጨረሻው ማለት ነው your love እንጠቀማለን love forever እንጠቀማለን best wishes best regards ማለት ነው yours sincerely yours formal language ናቸው እነዚህ የምትጠቀባቸው ስለዚህ the answer is C ስለዚህ letter writing ላይ የሆነ ነገር መመልከት ይጠበቅባችኋል ማለት ነው Which one of the following is correctly punctuated? በጣም ቀላል ጥያቄ ነው of course ይሄ በትክክል punctuated ስርዓተ ነጥብን ተጠቅሞ የተገለጸው ሐሳብ የትኛው writing question በነገራችን ላይ I like to eat apple, orange and papaya. Wrong because there are series of words in a sentence but they cannot separate by a kind of punctuation mark commas is wrong please. List of words አሉ እዚህ ጋር በኮማ አልተለዩም I like to eat apple, comma, orange ቢል ልክ ነው ኮማ የለም ስለዚህ wrong ነው ማለት ነው B ላይ I run quickly arrived to college early I ran quickly semicolon ነው yes semicolon arrived to college early ልክ ነው አንዱ የሰሚኮሎን አጠቃቀም short coordinate clauseን separate የምናደርግበት ነው short coordinate related clauses related ማለት የሁለቱ ክሎዞች ተያያዥነት ያለው ሐሳብ ከሆነና short ክሎዞች ከሆኑ በሰሚኮሎን እንለያለን ወይም and በend በኦር በሶ የተያያዘ ሐሳቡን በሰሚኮሎን ሰብስቲቲዩት ማድረግ እንችላለን so I ran quickly semicolon arrived to college early meaningful ነው correct punctuation ነው the right use of semicolon ነው short coordinate related clause ናቸው እነዚህ ጋር ይሄ ሐሳብ ከዚህ ጋር የተያያዘ ነው ቢመልሳችሁ ይሆናል
this is the right place to there, isn't it? the right way to there, isn't it? tag question ነው። ስለዚህ tag question አረፍተ ነገሩ ላይ ኮማ መኖር አለበት። እዚህ ጋር ግን የለም። ታያችኋል፣ እዚህ ጋር የለም። ስለዚህ wrong ነው ማለት ነው። Addis Ababa is my hometown. Addis Ababa is a noun, please. So it begins with small letters. That's wrong. ስሞች ምን ጊዜም የአረፍተ ነገር መጀመሪያ ሲሆኑ ካፒታላይዝ ይሆናሉ። ይሄ small letter ነው። correctly punctuated አይደለም፣ ስህተት ነው ማለት ነው። So the answer is B. Question number 39. ይሄ jumble words ነው የምትሉት። jumble words ማለት in arrangement of words ማለት or correctly inappropriate arrangement of words ማለት ቃላቶች በቅደም ተከተላቸው አይደለም የተቀመጡ። so wrong ነው። ስለዚህ እናንብበው እስኪ። she just has finished her work. no, wrong, because just is not, it is not the place for just. ይሄ ቦታ የjust place አይደለም, so wrong ነው። b she has finished her work just መጨረሻ ላይ መጣ meaningful አይደለም, right place አይደለም ይሄ። she has just finished her work. just right ነው ይሄ። just ስትጠቀሙ በፖሴሲቭ ፎርም እና በአክሽን ቨርቡ መካከል ላይ ነው የሚቀመጠው። ልክ እንደዚህ I have just finished my work. I have just done something. She has just something እንላለን። she has plus just plus verb 3 right meaningful. This is the right answer. Question number 40. Where do you write opening salutation in an application letter? And application letter ስንጽፍ opening salutation ማለት greeting ማለት ነው። opening salutation ማለት greeting ማለት ነው። opening salutation application letter on the right margin receiver's address, on the left margin የአድሬስ ኦፍ ኦር ሪሲቨርስ ራይተርስ አድሬስ and the receiver's address ነው የምንጽፈው። ስለዚህ opening salutation at the beginning of application letter ነው። መጀመሪያ application letter መጀመሪያ ላይ፣ at the end of application letter በapplication letter መጨረሻ ላይ፣ at the closing salutation መጨረሻ ላይ and the address or the address ማለት receiver's address ማለት ነው። opening salutation greeting ለምሳሌ dear sir ስንል or dear sir dear ambassador ብላችሁ ስትጽፉ opening salutation ይባላል። ስለዚህ at the beginning of application letter ላይ እንጽፈዋለን። እነዚህ ጥያቄዎች የwriting skill ጥያቄዎች ናቸው። So these are some sample 40 questions which are from the new textbook, because my intention here is I want to give some hints about the approach of regional examination. I think you watch the video, you got something and you subscribe, like, share and write comment about my lessons as well as my presentation. As soon as possible I try to present or explain in Amharic, because you are in grade 8 student. You want to just about my Amharic, but most of them comment to me, don't speak in English, you are better speak in Amharic. That's not my intention. Anyway, I accept your comment. That's why I'm intended to present my questions in Amharic. I think you'll get some important things. This is Family League with Mr. Kabara. Thank you. Don't forget to subscribe my channel, please. Bye bye.